我是真的喜欢你。Saat Sui sakit, Xian menawarkan agar Sui tinggal bersamanya. Sui dan Xian akhirnya menyelesaikan kesalahpahaman di antara mereka berdua. Memulai perjalanan cinta mereka yang baru, Sui dan Xian bergandengan mewujudkan impian mereka berdua. Pada akhirnya, ambisi karir Zheng Sui untuk membuat majalah elektronik terwujud, dan Xian memimpin Mingyu Yunchuang menyelesaikan investasi yang sukses, membuka dunia baru untuk karir mereka. Setelah semua masalah yang sudah mereka lewati, Sui dan Xian memutuskan untuk menikah dan hidup bahagia bersama. 你是我女朋友，和别人无关。那还是有区别的。别的男朋友不会叫女朋友全名。我想跟你有个完美的结果。我现在就是有点庆幸，又有点害怕。